Ҫӗнтерӳ кунӗнчи Мускаври парада чӑваш ветеранӗ Иван Торин хутшӑнӗ. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче танк ҫарӗнче пулнӑ. Паян ветеран Раҫҫей тӗп хулине ҫул тытӗ. Унччен унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Иван Тимофеевича Ҫӗнӗ Шупашкарта палламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл ҫак хулари тата республикӑри мероприятисене хастар хутшӑнать. Пурнӑҫа питӗ юратать вӑл. Ир-ирех тӑрать те сывлӑха ҫирӗп тытма хусканусем тӑвать, унтан чечексене шӑварать. Кӗҫех вӑл Мускава тухса кайӗ. Унта кайса килмелли билетсемпе, ҫӗнӗ костюмпа тата пушмакпа эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Иван Торин Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 1925 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. 1942 ҫулта ӑна Совет ҫарӗн ретне чӗнсе илнӗ. Фронта янӑ чух 17-ре, 18-мӗш ҫулӗнче 18 кайман. Курский битви пуҫланнӑ 5 июля 43 года. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл танк командирӗ пулнӑ, Курск пӗкки витӗр тухнӑ. Шел те, Киева ирӗкрен кӑларнӑ вӑхӑтра аманнӑ. Вӑрҫӑран таврӑнсан вӑл Сӗнтӗрвӑрри вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗреннӗ. Унтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче вӑл Йошкар-Олари хуҫалӑхра вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ, унтан ертӳҫӗне куҫарнӑ. 1968 ҫулта Иван Тимофеевич ҫемйипе Чӑваш Ене таврӑннӑ. Тӑваттӑмӗш стройтрест ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 70 ҫулчченех вӑй хунӑ. Кӑҫал 90 ҫул тултараканскер килте ахаль ларма кӑмӑлламасть. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗ ветеран. Ҫамрӑк чухнех физкультурӑпа заниматься тумалла. Без физкультуры вӑл все равно ним те пулмасть. Физкультура, зарядка все равно. Очень режим это тытма юрат, это хуна вӑхӑтра апат ҫиме, вӑхӑтра понимаешь, этот калорийность соблюдать тумалла, мӗнле калорийӗнта. Ну, все, что ҫынна килӗшет, ҫавна тумалла. Иван Торин каласа панӑ тӑрӑх, вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑ, ҫапӑҫнӑ. Вӑл паттӑр ҫын пулнине кӑкӑрӗнчи медальсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев.